Le livre du faucon, astérisque, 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 le livre du faucon, la blanche chasse qu'un soit content de ses biens qui n'a suffisance, n'a rien, le petit Laurence. Rondeau est script de par le faucon au fauconnier incessamment, mon pauvre Kyo lamente sans nul repos, souvenir me tourmente ayant ennui du soul d'impartement. Banni me a de tout esbattement et si languit près de mort véhémente. À grand regret mon refuge me est absente. Voisine n'est qui tant de douleur sente force mais bien de pleurer tendrement. Incessamment à rien que d'éueil je ne messe mon entente voire si grande que chasse qu'un jour de rente cent mille fois je perds mon sentiment. Or vois-je bien que pour tout paiement, n'aurai d'amour fort estre mal contente incessamment l'acteur. Prologue déclaratif de la massire de ce présent livre appelé Le Faucon pour faire passer tant aux seigneurs dames escuyères et damoiselles qui volontiers voyant parler du deduit de chien / d'oiseau et d'amour j'ai entreprint mettre par escript une cas puis certain temps advenu en France de deux gracieux amoureux. C'est à savoir un honnête gentil homme. Et une noble damoiselle laisse qu'elle combien qu'ils s'entraînassent lolement eurent merveilleuse fortune / terrible empêchement et dangereux destourbier par le pourchat de folk jaloux / envieux et rapporteurs et soit notoire à tout lecteur et auditeur de ce présent rectier que par le fauconnier gentens le gentil homme amoureux et par le faucon la gente damoiselle dame en amour / par les troïs oiseaux comme l'asnier sacre tunicien. Je prends trois autres demoiselles estant de la compagnie du dit faucon mettent peine et diligence de rêve leur / rompre et adnichiler la coinctance des dies amoureuses et des chiens pareillement se doit entendre. Si pris à tout seul qui verront ce présent volume qu'ils supportent l'ignorance du compilateur et s'ils commencent à le lire qu'ils ne veuillent d'isister jusqu'à ce qu'ils aient le tout du long car en la fin sont les enseignements bonnes mœurs exemple et autorité que peut profiter à tous amoureux et autres hommes et femmes de tous estates vous qui d'amour voulez savoir. Estudiez cette scripture ce petit livret venez voir vous qui d'amour voulez savoir si pourrez bon exemple avoir ce vous retenez la lecture vous qui d'amour voulez savoir estudiez cette scripture le faulconnier. Lorsque Zéphyrus le gracieux vent commence à aspirer sur les arbres / plantes herbes et arbustes pour les revestir de robes fleurs / feuilles et fruits. Et que le point d'embryon se retracte et ténébreuse caverne sous la conduite de Colu. C'est à savoir à l'issue du Moïse d'avril. Et à l'entrée du plaisant Moïse de mai quand les champs / les prés / les verguillons / les jardins reprenant leur joyeuse verdure je me trouvais un jour tout pensif actincte de mérincolaille et tendant à pesante sonolence en telle manière que je fus contrainte de moi guetter sur la couche mettre la teste sur l'oreiller et prendre aucune portion de repos. Or advint que comme j'estois demi-veillant demi-dormant les yeux moitié clos moitié ouvert je fus ravi en esprit et m'apparut aucune chose merveilleuse. Ne est-ce proprement jugé si se fasse tout songe ou vision mais il m'estois advit que en une plaine grande et large je considérois divers oiseaux que de divers plumages et de diverses airs pareillement divers chiens de divers poils et de diverses grandeurs lesquels chiens et oiseaux très mal s'entraccordoient tant au deduit de la chasse comme du gibier en mai que les champs sont ouverts. Et de vers des couleurs couveuses par nature qui tout consomme fut assommé d'un pesant somme. Qui m'endormit les yeux couverts. Au lit me couchait de travers. La tête haute le corps envers comme fait un douloureux homme. En m'endormant ainsi tout à revers. Je songeais un songe divers. Qui mon salaise blesse et assomme. De chiens d'oiseaux que je vis grande somme les ânes bon / les autres parvers. En mai en ce songe demeurai longuement puis à l'aube du jour fus éveillé. Non cognoissant où j'estois ne comment car du songe me sente et y travailler mon esprit fut tout esmerveillé. Investiguant le voir où la mensonge bien est et je qui peut juger de songe je me lève et pour aller au desduit sans regarder ce titan reluisois. Où ce phébé à voix close la nuit et sans penser qui m'édoie ou nuisois. Advimes-toi que peine me conduise-toi.
pour me mener avec les pastoureaux, c'est une grande fée que de songe nouveau demi vestu de mine et c'est comment je m'en allai le long d'une rivière. Moult offusqué de tout entendement tous jours courant sans ordre ne manière je ne doutois ne devant ne derrière. Tout m'estoi un je n'avois nul souci ces grands dangers que d'un gomme traîne y en ceste fantastique imaginative cheminait assez longuement entre un bois et la dictée rivière tellement que pour l'interruption de ma première dormition et repos fut de rechef abattu par naturel sommeil et me convint mettre sous un caisse glantier vers qui estoi moult proprement circuit de petits arbrisseaux que portant les aucun feuilles vertes baroblique les autres fleurs et les autres boutons d'esquels l'audifère. Française toi tant. Souhait et doule c'est que tout cœur humain en eût testé refait baroblique replay et refectionné sous l'églantier je me mis à repos. Environné d'arbres et de buissons. Mais il convint tantôt changer propos par les oiseaux qu'et par leur joyeux son plaisant serein baroblique linotte et pinson vindriec voleté olté bas cueur amoureux ne demande que est-ce bas autres oiseaux que sur l'esglantier jargonnant en un bâchant ne est-ce qu'ils veulent dire et dessus moi alouette résonnant. Montant en olté disant lire lire. Main divertes chaînes Jean trois tire à tire sonnant baroblique bruyane mélodieusement l'oiseau que divers chantant diversement l'ors y survint un groussignol aussi qui dessus tout me fist lever la teste car il chantoi aussi de bien chanter à voix la langue preste. Quand je louis je ne fis point d'arrest je me lève et au chant mélodieux plaisant oiseau fait un gomme joyeul que le falconnier. Après les amoureux chens des petits oiselets moi tous jours restant en fantaisie me pris à cheminer par maille une lande mignonnement revêtue de plusieurs verdures odoriférantes comme romarin, aulbespin, baroblique, lavande, marjolaine et autres herbes de diverses saveurs et tellement qu'en cheminant je commençais à voir une chaste au moult fort. Sentier de murs et bien fortifié de tours vers lequel pour la délectabilité du lieu je m'adressais espérant y trouver quelque honnête gentil homme qui pour ce jour me reçût et convenût ma nécessité ou quelque belle dame qui me fît aucun entretenement ou gracieux recueil. Pensif à loi. Par ceste voix. Tous jours le il dessus se chaste au. Je prétendois et demandois d'esduit ou de chien ou d'oiseau main beau pro main doule croiseau. Trouvez tandis que cheminois sereinement va qui ne fourvoie ainsi comme je vous rapporte le chaste au je vis clairement. S'y m'approchait près de la porte. Que rend mon réjouissement puis y entrait facilement. Au moyen d'une jeune dame il n'est doule qu'actrecte que de femme. Par son moyen au chaste au vin ainsi qu'un homme aventureux que de chien d'oiseaux que plus de sivins trouvait de quoi je fus joyeux que pour voir ce beau lieu somptueux que me tireuil un peu à l'escar qui trop serait stylé coquard le falconnier. Comme je fus entré dedans sous l'assurance de la dictée dame et que je considérois les premiers édifices se tira vers moi un gracieux escueil qui aucunement aperçut que je n'estois ne du tout joyeux ne du tout triste et me mena un petit plus avant l'ors advisé sous une galerie ige. Oiseau que perché et sous y se quatre chiens couchés laisse quel chien quand à condition de chasse ce monstroyen totalement de semblable. Après ces choses vieuses je pris audace et courage de monter jusqu'en une moult riche salle. En laquelle je trouvai un noble et gracieux seigneur tenant par la main une dame gorrière et parlant de plusieurs choses touchant la police et choses familières de son hostel, mais comme je puis entendre après que Louis et la dame eurent bien au long blasonné leurs chiens et oiseaux que tous jours retournoient par manière de refrain à parler tant seulement de l'un duquel saille après sera affecté plus expresse mention. La salle est-toi honnêtement tendue? De beauté paise de couleur blanche et verte à tout venant vit la nappe estendue comme ce faste d'un prince court ouverte à ceste orgeuse cognoissant sa perte, quand gentil cueur ne giste que gentillesse. D'honneur skate peu qui ne hante noblesse. Par compas et pas à pas. Fut longuement à penser par compas et pas à pas.
sans bord ou prendre repas sans mesure tres peseur pen soikan si noble canouis ong cus altercan de batren tens pour plus est temps passé je regardais alt et bas mais avoir recommencé les champs baroblique les jeux baroblique les esbas. Fut longuement à penser. La gracieuse courtoisie et la courtoise gracieuseté du gentil seigneur baroblique pareillement la douce humilité et l'humble douceur de la noble dame me firent plus gracieux accueil qu'à moi n'appartenois et me contraignirent prendre place sur un banc couvert de tresbolcté pays semé de diverses fleurettes et brochiers d'or baroblique d'argent et de soie ou quel lieu estant moitié hardi moitié honteux prince plaisir d'escouter et entendre les devis de plusieurs nobles gentils sommes et gracieuses dames et damoiselles qui assestent mesmer trectoyens de joyeuses massires comme danse banquets chiens oiseaux carme et amours et par-dessus tous les autres le seigneur du dit chasteau se print à parler moult holtement et ranoeblement du fait de ses oiseaux et de sa folconnerie aux paroles duquel j'entendis qu'il avoit quatre oiseaux singuliers c'est à savoir ung beau sacre ung plaisant lasnier baroblique ung gracieux tunisien et ung gentil faucon et combien que tous ces quatre eussent beaucoup de perfections toutes fois ne faisoient de nul si grand extime comme dit celui faucon. Car à lui seul donnoit louange totale et excellent blason et entre autres devises parlant. La dame disoit els mats ou la substance. Oh comme j'ai une gorgia et honnête faucon plaisant muet hors de sort riche croisé d'elle grosse poitrine bien armée droit sur la perche d'assorée et ferme contenance. Sa grande beauté baroblique son reluisant plumage baroblique sa jante manière monstre bien que il procède de une air noble baroblique franche louable et magnanime après telle parole ou semblable j'aperçois d'autres costés le faulconnier du seigneur qui souvent allois et venois visiter les oiseaux que dessus nommés mais entre les autres tous jours jetois son regard vers le dit faucon et en pensois trop plus curieusement que de nul des troïs si congneuse bien au trait de ses yeux qui laissoit totalement esprit de l'amour. Dis à lui. Car mesmement à 16 heures après certaines diligences fectes autour du dit faucon se vint rendre devant la perche pour le regarder face à face. Et en le regardant devint soudainement pensif triste et mélancolique puis commença à parler en la manière qui s'ensuit le faulconnier. J'ai par 2 ans employé ma puissance sur un faucon pour prendre mon desduit à le veiller j'ai pris toute plaisance. Bien le pensant et de jour et de nuit. Et quand je veux il le réclame il fuit au contraire de mon intention vol de faucon donne vexation fait m'a souvent travailler. À le veiller et si leur voulant du tout le parfaire. Contendant la peur et le ou son naturel gibier. Note qu'ainsi se doit faire. Or ne le puis-je réclame tant doucement le sèche amer ou entretenir jours et nice gens et souffert main goût sa mère gardant son honneur sans blasmer. Et ne sait en quel point j'en souisse de mon faucon joire ne puis ne recouvrer quelque liesse. Oiseau que donne joie et tristesse l'une fois il vient près du point l'autre fois il se tire loin feignant que jamais ne m'a vu au réclame je prends grand soin et si ne essaie pas au besoin ce de loup je sirois de ce je l'ai tous jours pensé et peut tout au mieux que faire que j'ai peu selon sa nature et son âge je l'ai nourri mignon et dreux puis le courage louis est creux. Quand il a congneu son peine et je l'ai doucement tracté affecté et l'ai fait au chaperon fastivé ou fastesté j'ai esté. Tous jours près ou environ par raison l'ai entretenu si beau qu'il a bouté le cerceau paré de plaisant peine et je décoré de beau plumage et le faucon dessus dit l'une fois est amondi l'autre fois il est sauvage comme le faucon ramèche qui jamais homme ne vit. Quand le faulconnier tout stomaqué eut prononcé les vers satiriques saille devant escripe le faucon qui avoit l'usage de bien parler impatient aucunement de ce qui estoit inféré contre lui se print à répondre en cette manière. Au gentil faulconnier qui par certaines et longues expériences congnoissait ma nature vous devez savoir que je suis oiseau de haute et ne viens pas pour réclame ou épelle.
mais suis tel que de propres conditions je demande le leur considérer que je ne suis autour baroblique tierce laine es previer qui pour saible ou monstré rally de quelque pigeon caille ou perdrice vienne incontinent sur le point. Est-ce chez mon gentil faulconnier que pour ainsi me réclame vous ne jouirez pas de moi mais ce rien entendez quant aux desduits de chiens ou d'oiseaux que vous devez savoir que entre faulconnerie et autrusserie il y a moult grande différence. Car les autrussiers appellent communement leurs oiseaux que par aucune manière de saible ou par un cry que l'on dit point tout point tout point tout. Mais les faulconniers ont toute autre manière de faire car pour crayeur ou saible ne joueront de leur oiseau sinon par ostension du leur. Et qui plus est si le leur n'est suffisamment garni de ce qui lui appartient trois fois en suivant à la quatrième fois il le renonce et pourtant ne pensez pas me faire venir sur le point comme un esprevier ou simple tiercelet car sans leur fourni comme faulcon le requiert j'y en aurais jouissance de moi. N'avez-vous pas expérimenté que quand le faulcon a accoutumé un leur plaisant ou il le voit branler il y retourne volontiers c'est la louille et de propre inclination naturelle. Attends-tu le gentil faulcon et le faulconnier qui avoit diligemment nocté ses mats commença à parler en telle façon or vois-je bien que par autre façon. Convient tracter ce gracieux faulcon. Et qu'il y faut trouver meilleur moyen. Je perds mes jours, mon temps et ma saison pour réclame ne vient point à raison car pour ma voix il ne se mue en rien. 2 ans y a quand ce point l'entretient. Mais j'aperçois que de mon fait nature. Chasse qu'un oiseau désire sa nature. Puis qu'ainsi est Tungler je ferai. Si beau, si gentil, si mignon, si plaisant que je cuide quand je l'appellerai il y viendra s'il n'a cœur déplaisant. Maître y voudrait viande bien duisant. Car je congnois ce qu'il aime le miel qu'oiseau bien peu doit être gracieux. J'ai bien pensé du leur composé. Et d'y poser de si gentes plumettes que faulconnier ne sauroi composer pour ungler viande si doulcette caille baroblique perdris baroblique petites alouettes faisant baroblique butour et le reron montant. Cœur assouvi doit bien être content l'acteur après que l'amoureux faulconnier eût dicté cette proposition considérant que pour avoir tel oiseau sa mode de réclame n'y est-ce aucunement convenable remémorant aussi la rispance du dit faulcon qui faisoit bien à nocter en stuica. Commença à composer Ungler le plus honnêtement et curieusement que possible Louis fut et y mis de plumiges odeurs et saveurs que peut avoir tous oiseaux subject sa vol et juridiction du dit faulcon, mais tant y eut que combien que le leur fut bien acteinté et garni de viandes et de peniges pour rien que le faulconnier le cust et épelong que le faulcon ne daigna approcher. Mais comme par obstinée partinacité demeura ferme en son opinion et mist tous jours refus à son leur tout espoir ne fut pas si mal gracieux qu'il ne parlaste de rechef au faulconnier en louis faisant cette remonstrance au gentil faulconnier j'aperçois que vous fectes léal devoir de me épelle et leurrer selon votre entendement et manière, mais une faulté y a. Que le leur de quoi vous m'appelez n'est ne-t-il ne si suffisant comme je le désire et se ne trouver façon d'en appareiller une plus. Somptueux coup singulier sachez que vous êtes bien loin de parvenir à votre intention le faulconnier pour pensa. Et pensa d'autres leur composés en soi mes m'advisa et glosa que miolc le fault disposé à leur sans reposer proposé. En voulu une d'autre sorte. Il n'est rien qu'amour n'emporte amour bien souvent contraint et estreint les cuirs des loyaux qu'amant l'un sans rit l'autre sans plaint et complainte ce n'est pas d'esduit d'enfant aucun y sont triomphants c'est vaillant. Disant j'aime la plus belle mais la fin est Dieu qu'est qu'elle. Ainsi notre faulconnier très sardement esprit de l'amour du faulcon s'esforça par plusieurs fois de fournir son leurre de choses nouvelles néantmoins jamais le faulcon n'en tint compte. Mais Plinmont le refusa. Et j'assois ce que aucune fois il vint voler par-dessus pour regarder sa proie tout esfois quand il n'y veua chose où il prit appétit tous jours de plus en plus le dédaignoua car certes comme bien apparu après il prétendoit avoir l'heure plus riche plus parfait et plus noble.
Le fauconnier, voyant tant de fois son leur être refusé, se trouva totalement perplexe et comme un amoureux transi et privé de toute contenance se partit d'Yec, monta en une salle, se jeta sur une couche et pensa longuement à son affaire, lequel estant en ceste mélancolique cogitation commença un petit à sommeiller et songa un songe assez merveilleux. Car il lui fut advis que du haut ciel Stélifre vit descendre la dix venue clair et rutilant adornée de rais lumineux comme le soleil. De corrides d'idôme reluisant et splendifre tenant en une main le brandon de feu duquel elle embrase les désirs des pauvres amoureuses et en l'autre main l'arc turquoise et la sagette de quoi elle atteint l'œil et va percer jusqu'au cou laquelle dix estant en une nuée radiant louis d'éclaira la mode de bien composer ungler pour attraire son faucon et louis distant ceste manière venu toi fauconnier qui d'amour t'appareille resveille toi venu te le commande tu ne sais pas ce tu dors ou tu veilles. Livre-toi su j'entends bien ta demande, du leur avoir à ralliesse grande mais il te folte m'escouter un petit car fauconnier qui plaisant vol demande ne parvient pas tos à son appétit. Fait-on leur d'un franc cristal environné d'orfèvrerie tout semé amont et aval de maintes nobles pierreries. Là soit tes maillures fleuries. Ou faillir pourra au bessoing. Œil de faucon voit de trop loin. Maître t'y foldra une topasse d'un cercle d'or environné c'est une pierre qui tout passe. Sur toutes autres couronnées, d'un fin rubis soit rencontré et d'un saphir à l'environ ce tu veux qu'avoir belle entrée. Du plaisant et gentil faucon. Cassidouane n'oublie pas et perles qui ne sont pas feintes diamants taillés par compas et esmeraudes tresse bien peintes camées turquoises empreintes fait asseoir par maintes façons et tu viendras à tes atteintes. Du plaisant et gentil faucon. Sarde chrysolite louable. Amathyste jaspe ou acaste. Et ligure t'es convenable il n'est rien que cela n'abatte ce tu fais ce que je te relate. Tu trouveras ton leur bon. Et pourras recevoir la pacte du plaisant et gentil faucon, il te faut ton leur pour voir selon ma déclaration ce tu veux que jouissant savoir. Du plaisant et gentil faucon l'acteur. Après ces paroles s'absenta venue la dix d'amour et le fauconnier petit après tout éveillé se leva de la couche louant amour devotement de ceste vlation et advertissement leur prise de peine et diligence d'accumuler précieuses pierres de toutes espèces et couleurs ensemble riches et somptueuses orfèvreries desquelles il composa subtilement une gloire très curieuse et singulière qui pendoit à une belle lasse de soie brodée mignonnement de fil d'or de cyprès et semée d'un costé et d'autres de l'électre grec et romaine, le leur bien actinté comme dit est, et vint le fauconnier en un préherbu, et yec le monstra éjecta si haut que le faucon en eut la cognoissance sans difficulté aucune se vint asseoir sur le dealer print grand plaisir à regarder l'orfèvrerie et singulière délectation à voir la grande abondance et splendeur des belles bonnes et fines pierres et non sans cause. Car certes il n'y avoit pierre de tant petite valeur qui ne fasse bien suffisante de pacifier un cueur d'oiseau amoureux. Le fauconnier voyant ces choses s'esjouisse moult fort quand par l'industrie du nouveau leur sans autrement leurrer il avoit jouissance de son oiseau leur congne clairement que un oiseau de haute rélie et mesmement qui a tel courage comme le dit faucon ne demande autre viande que celle dont le leur estoit garni et veulent être tracté ou rappelé d'autres modes que les autres pour lesquelles choses le fauconnier print in cantonnant plume et encre et composa les vers rimés qui saillent après son. Escrip pour plumage de louable gibier pour doux regard ne pour beau trait des yeux ou pour l'heure que je skeus forgier. Jamais ne fut le faucon gracieux. Or ai-je fait ungler précieux bon au faucon et aux dames propices à ce propos je puis dire en tout lieu. C'est une grande fait que d'un tract d'avarice plus appeta mon amoureux faucon. De ce leur la plaisante armoirie qu'autre perdrice baroblique ne poule ne chapon car trop louis pleut la riche orfèvrerie quiconque veulte guérir sa maladie leur d'amour en ce point louis police car en effect quelque chose qu'on dit. C'est une grande fait que d'un tract d'avarice devenir fut habillé diligent.
Sitôt qu'il vit du leur la richesse, on veut dire qu'amour volt miel que argent, mais quand à moi je ne sais pas où est-ce, les anxiements de francure de noblesse sans y penser ne déshonneur ne vice, mais quand se vient que refus si les blesse, c'est une grande fait que d'un tract d'avarice le sacre toutes ces choses accomplies en la forme que dictait le soir vint, les tables furent mises en print refection de bord et de menger, et après souper le seigneur du château ensemble la dame part. Manière de passe-temps à leur envoyer leurs oiseaux que n'en trouvent que trop ise à la perche, c'est à savoir le sacre baroblique, le lasnier et le tunisien. Au regard du faucon, il n'y estoit pas pour l'heure ne cesse encore, il estoit en la compagnie du fauconnier. Mais le seigneur, grandement esmerveillé de son absence, demanda in cantonnant qu'il estoit devenu, et ce nul savoir nouvelle du dit fauconnier. Lors le sacre qui de longtemps avoir esté compagnon du dit faucon commença à parler en ceste manière. Mon seigneur et mon maître et mon bienfaiteur, ne vous devez esmerveiller du gouvernement de votre oiseau, ne du fait de votre fauconnier. Car ce n'est pas chose nouvelle, ils ont deux pieds et ça accoustumés de aller souvent jouer ensemble tant en gibier comme autrement, et les ai autres fois trouvés sur une glie de camp parlant de plusieurs choses touchant amour. Néanmoins je ne pois pas bien entendre ce qu'ils disent, pour ce que leurs deux bouches estoient si pressées l'une de l'autre qu'entre les deux n'y avoient distance aucune, et semblent que nature par subtil et nouvel artifice eussent fait de deux bouches une. Sachez, monseigneur, et vous, madame, que souvent es fois les ai trouvés faisant doulques embrassements et disant l'un à l'autre mots actratifs, et aucune fois votre fauconnier me toit l'une main sur la poitrine et l'autre dessous la plume, monstrant signe de fervent amour et d'ardent affection. Attends le sacre qui parloit comme jaloux cessa son propos et mist fin à son accusation, ces grandes faits que de jalousie entre deux lots amoureux tous jours sont jaloux envieux et de rien ne sert leur envie. Sur toutes gens qui sont en vie. Les jaloux sont fort vicieux, ces grandes faits que de jalousie l'un dira tu ne la vomis et l'autre dira je vomiolk, dont souvent un cueur gracieux s'en va sans acrir à maille, ces grandes faits que de jalousie. Le lasnier, quand le sacre clairement démontré sa jalousie, le lasnier pareillement soit réputant infortuné d'avoir perdu un tel bien comme l'amoureuse acquaintance du fauconnier par maudite envie qui lui serroit le cœur, commença à conspire cruelles machinations et imaginer moyens par lesquels il peut publier et ventiller le cas amoureux / l'amour ardent / l'ardeur enflammée / la flamme fervente / la ferveur véhémente d'entre le faucon et le fauconnier, et combien qu'il eussent grande familiarité entre les dites oiseaux. Ce nonobstant, le lasnier s'efforqua tous jours de monstrer par une raison que peu de honneur avoir et terme / parole / regards / touchemen / signe / menhirs et approches que les deux amoureux faisoient l'un à l'autre. Et ainsi le dit lasnier fist deux choses, c'est à savoir donna à Congnoistre l'envie qu'il avoit au cueur et déclaira le fait des pauvres transis en amour, dit outre plus qu'il avoit vu le repositoire des joyaux que du faucon comme sonnette / giex. Longue / chaperon / anneau / chesne et leur garni d'or et d'argent et de pierreries, et lui sembla proprement que se faste la boutique d'un mercier ou orfèvre demeurant à Paris sur petit pont ou sur le pont au change rondeau. Cueur envieux ennuyeux quand ils veulent à autrui nuire ne peut rien soit détruire dont les autres sont joyeux que tant soit fort malicieux. Son honneur ne peut conduire cueur envieux ennuyeux les dix et les dieux un jour les firent maudire. Disant qu'il n'estoit rien pire. Que trouver en plusieurs lieux cueur envieux ennuyeux le tunisien quand le sacre et le lasnier eurent dégorgé leur maudit venin s'avança un oiseau d'outre les fleuves marins nommé tunisien qui de sa propre nature ressemble au corbeau car il est volontiers rapporteur de fausses nouvelles, il ouvrit le bec / il commença à parler et advertit le seigneur et la dame en ceste manière j'ai de longtemps vu les tours et façons du fauconnier et du faucon et les ai plusieurs fois trouvés où ils se faisaient.
Grand chire et estoy délibéré de faire beaucoup de choses qui seroient longues à raconter une fois entre les autres. Le faucon se leva d'auprès de moi, lequel je suivis à la trace jusqu'à la chambre du dessus dit falconnier, et y ec vez qu'il le baisoa et lui disoa: Réveillez-vous, mon ami. À laquelle voix tous les esprits du falconnier furent soudainement réveillés, et alors lui dit le faucon: Mon ami, j'ai pensé cette nuit de faire une alliance avec vous par laquelle vous m'appellerez vostre espérance et je vous nommerai mon refuge. Et veuille-il que mettez la main sur ma poitrine et me jurez en l'hôte que pour quelconque aventure ou fortune qui vous puisse avenir, jamais ne falserez cette alliance. Après ces paroles ou semblables, le Tunisien Folk rapporteur fit silence et mit fin à sa narration de tractoire. Folk rapporte tous jours rapporte plus tos le mal que le bien à l'oreille ou à la porte. Folk rapporte tous jours rapporte de cela ne se déporte le mauvais Tunisien. Faux rapporte tous jours rapporte plus tos le mal que le bien. En escoutant faisant le guet, pour plus aggraver la massirung petit chien nommé Pesquet. Parla de langue trop le gire. Disant je congnois la manière du faucon et du falconnier. Il se sent trément d'amour en tiré si n'est pas ne du grec ne de premier telle langue avantagir à folcré peut continuer son communement messagir. Pour les malheureux anglais prestes de soudain arguer. Disant j'ai droit et non pas tort de false langue folk rapport. Ung mauvais rapport, est ung tract de mort trésor de tristesse né venin tantôt RT ou poison ou sort quittant le cueur blesse ses fins de liesse séparant accord. Est-ce mouvant discord de douleur et de tresse qui jamais ne cesse de parler à tort? L'acteur. Semblablement les autres trois chiens Broctin baroblique Miro et Baudet j'appoie contre l'honneur du faucon et disois parole exorbitante en divulguant les amours de l'ouïe et du falconnier. Or est-toi à 16 heures le faucon en un lieu assez prochain duquel il pourra facilement voir tout ce que par jalousie baroblique envie et folk rapport est-toi proposé contre lui lequel voyant son embûche découverte baroblique sa renommée blesse y baroblique son honneur maculé baroblique ses amours revelés. Soudainement perdit contenance piteusement se passma baroblique hautement s'escria baroblique larme abondantement jecta tressamment soupira et en effect toute douleur baroblique pitié et amaritude de monstra et à son retour de pamoison recommença à faire dolente exclamation baroblique terrible querimonie langoureuse complainte baroblique piteuse lamentation et parla en ceste manière le faucon au folk rapport envieux dangereux plein de venin et malice tu fais mon cœur langoureux et piteux par ton maudit malfice le soupirer mais propice par ton vice et dolme l'encolieux puis que venir ne peut miolque mes yolques en feront l'office mon amour est découverte las quelle perte au pauvre amoureux faucon. Par mauvaise langue ouverte, sans de certes tu perdras ton bon renom te doibs tu tuer ou non pour ton nom effacé à ton pouvoir, nanny tu auras raison et sans bon contre ce dur désespoir j'ai des douleurs et destroy plus de troïse. Et desconforme travail gentil falconnier courtois las quelle poïse. Vostre leur m'appareille au jacinthe non pareil tresse vermeille, beau diamant et turquoise. Par vous ne sais si je veille ou sommeille. Et ne sais que mon cueur poise après ces maths cuidois le piteux faucon continuer sa lamentable complainte mais la tresse grand abondance de soupirs qui procédoit sans ordre et coup su coup de son douloureux cue lui interrompir et syncope la parole tellement qu'il n'eussent plus puissance de profeux lettres baroblique si abne diction mais ce parti dilec entra en un vergue et sous une treille le falconnier qui encore ne savoit rien de ses nouvelles et ne l'attendoit pas à 16 heures. Alors doublerant les douleurs au pauvre faucon en regardant le object et la cause de son malheur recommença à faire nouvelle exclamation tissue de pite regrets non pas par manière de balade baroblique virlet baroblique rondeau ou taille difficile mais en gros langage en rude façon et en rime toute commune comme le lecteur pourra voir saille des sous le faucon à falconnier ton acquaintance me tourne à grief déplaisance. Ton leurre fait par artifice fils t'embraser mon éveris. Et tes pierres tant précieuses.
me sembleront délicieuses quand j'y pris délectation. Las c'est à ma confusion. Or est notre cas décelé et au Seigneur tourvelé la dame en est bien advertie et par envieux perverti on attendit de folcrer parce que autant nous vol sistestre mort chasquin a jecté sa goule parlant sur nous à la volie et pourtant folconnier gentil pour éveiter tout ce babil et pour apaiser mon courage puis que j'ai plumes et pénéige. Plus ne veuille ici demeurer j'ai entrepris de m'ésorer un jour de beau temps qui viendra si halt que nul ne me prendra. J'irai prendre perche et apéhui et montagne de vers le puits. Ou en Auvergne quelque part. Après mon douloureux départ chercher amour en autre lieu car de 16 heures dit adieu. Plus ne ferai de demeurer quand par vous suis déjà honoré, adieu vous dit 100 000 fois vous demeurez et je m'en vois. Ne pensez plus au plaisir de mes yeux mais regrettez notre folle acquaintance et ayez bien tous jours en souvenance les folk rapports des maudits envieux. Puis que jaloux folk et injurieux ont fait briser l'amoureuse acquaintance ne pensez plus au plaisir de mes yeux que prenez sous là et vous tenez joyeux d'autres dames trouverez à plaisance tant que ma voix aura force et puissance je veux il jecter crime l'encolieux. Ne pensez plus au plaisir de « et c'est le falconier » quand le falconier eut entendu les dures et piteuses nouvelles comme une gomme desnuée de sens par force de cruelle désolation se partit du verguier baroblique se jeta sur une couchette tout passemée baroblique trenzi et évanoui fut longtemps en cesta tordant les mains baroblique serrant les dents baroblique changeant couleur l'une fois pâle ou blême baroblique l'autre fois ternie ou cendrée. Et après qu'il eut une piste nue ceste contenance commença d'entr'ouvrir les yeux de desserrer la bouche et comme homme perplexe fantastique et esgaré dist une balade en la forme et manière qui s'ensuit las où suis-je en un autre monde, où suis-je mort où suis-je encore vif aux dures voix terribles et furibondes. Qui me frappe d'un dard pénétratif non sans cause certes ne sans raison ce jet le cul foible et pensif de plusieurs parts me folle estre passif. Et tout pour vous ô gracieux faucon. Ressemblez puis en fortune inféconde. Menelo le roi supplatif quand il perdit d'Hélène la faconde. Dont il souffrit souci lamentatif. J'ai eu soula en mon temps primitif. Et maintenant par étrange façon. Suis-je celle de tourments excessifs. Et tout pour vous ô gracieux faucon, mes pauvres ou des plaisirs abondent jette larmes en nombre infinitif mon dolent cue et déjà citibonde. De mort prochaine ou de confort hastif. Trop me repens d'avoir resté datif. Du leur fin qui estoie riche et bon car folk rapport est mon accusatif. Et tout pour vous ô gracieux faucon. Prince soyez vers moi consolatif. Et mitiguer ma désolation considérez que j'ai mal destructif. Et tout pour vous ô gracieux faucon après que le falconier eut prononcé ceste balade voyant que ses cries pleurs gémissaient mène ne servoient d'autre chose que de augmenter ses douleurs il donna un peu de repos à sa langue baroblique de respit à ses yeux se partit du château et commença à d'ambuler sur la chaussée d'un estang regarda longuement l'eau et prit aucun petit de passe-temps à voir les graines poissons qui poursuivoient les petits pour en faire leur proie. Louis estant en ceste fantaisie fast aperçu de la dame du lieu qui par la fenêtre de sa chambre de secret appela hautement et fist monté vers elle. Louis monstra fast troubli visage courroucé regard de dédaigneux puis Louis dit en ceste manière la dame du chastel falconier vous m'avez de céé, comme méchant homme et paillard je cuis dois estre bien pourvu de falconier gent et gaillard, mais puis que vous estre regard sans foi sans crainte et sans raison, pour chasser vous en autre part partir vous folte de ma maison. Chons vous fit parvenir. Et venir entre mes servants nouveaux pour duire baroblique pour maintenir, et tenir. En bon esta mes oiseaux. Or vois-je que les plus beaux et l'olc. Mettez à perdiction. Quand par leurs et apolc des l'olc. Avez gasté mon faucon gardé lavé en saurège. En jeune ague,
et gouverné longuement, puis quand il a pris Pénège son courage est changé, ne sait comment par vostre advertissement faussement par doulc et subtil langage l'avait tracté follement. Tellement qu'il est devenu ramège quand la dame eut proposé ceste invective contre le falconnier, il cuida soudainement répondre et faire ses excusations verbales, mais elle tout indignée lui tourna le dos / se bouta en sa chambre de permanente et appela certain nombre de gens pour parler d'autres massires. Pourquoi le falconnier, frustré de son intention, se trouva tant vergogneux qu'il eût voulu être mort, se partit du lieu tout désespéré, tout transi / tout hébété, chevaucha longue espace sans tenir voix ne sente comme une gomme privée de sens / desnuée de mémoire et despouillée d'entendement / regrettant sa vie blasmant sa destinée arguant sa fortune maudisant les langages de jalousie exécrant les accusations d'envie / anathématisant les querelles de folk rapport l'acteur. Tels sont les feuilles du service d'amour, tels sont les tours et assauts que dangereux. Quand on y a employé tous ses jours et longs et courts, on trouve pour secours, et pour ses jours des plaisirs douloureux. Les amoureux sont souvent langoureux et malheureux par danger qui les blesse, car en amour a plus d'œil que liesse. Ô folle jeunesse qui amour embrasse, ta rude somme plaisse ne skette qu'elle brasse. Ne quiet plus la grâce d'amour foible et vaine qui suit ceste trace ne vit pas sans peine. Comme les deux amants fussent tous deux partis de la forteresse sous la conduite de d'espoir qui les cuit doit mener jusqu'aux portes de mort / l'un tira vers Orient l'autre vers Occident et ne se querent rien l'un de l'autre car leur partement fut tant soudain qu'ils n'eurent loisir de confaire ensemble de leur besogne. Nord chevaucha le falconnier sans prendre garde à son chemin sans tenir bride ne René et sans piquer de l'esperon fils tant par ses journées qu'il arriva en une maison champestre. Laquelle par force de morbe pestilentiale estoit totalement évacuée de gens et de bestes siècle mist pied à terre abandonna son cheval entra au domicile / s'assit sur le bord d'une couche commença à remémorer son cas ses douleurs / son infortune et fut en ceste cogitation l'espace de 5 ou 6 heures sans demander ni abord ni amenger mais aucune effroi comme entre deux vers des une meur louis revenoit une pensée de la beauté du faucon et cela louis suffisoit pour opulente et plantureuse réflexion et pour ce que nature humaine ne peut longuement durer sans aucune refaucillation ou quiétude de la longue attédiation et multiplication des regrets ennuis sur ennuis pleurs sur pleurs et cris sur cris furent cause de lui fait Kleine la testée de sommelier un petit Cupido le falconnier lors s'endormit mais durant sa dormition Cupido devant lui se mit en défique vision pour faire relation d'aucune massire amoureuse fist apparente ostension de sa face tresse lumineuse. Cupido tenoit en la main le dard à pointe riche et fine dont il perce le cœur humain quant au feu d'amour il l'affine au falconnier qui s'encourtine. Dors-moi en la pauvre maison monstre à face douce et bénigne. Et puis louis dit ceste raison. Falconnier qui fait à rebours. De ce que doit faire un gamange Cupido le dieu d'amour te vient conseiller en dormance. S'il est vrai que tu aimes tant le faucon que tout homme prise, tu dois retourner tout battant pour achever ton entreprise. Ce fortune qui est diverse te monstre un petit son outrage, celle te fière tout te reverse. Dois-tu pourtant perdre courage? C'est trop mépriser un tel gage comme le faucon en obliquant pour un peu de folle langage. Tu le veux que j'y a mettre en obli? Quid tu fais les bolques saules? Et vivre d'amoureuse sorte sans sentir les cruels assaulques de danger qui garde la porte. Danger à la force tant forte tant dure tant forte et fière et fort que les plus forts cueurs désconfortent quand ils s'efforcent bien et fort Paris le beau fils décuba sans grand danger n'eut pas Hélène et enfin il en succomba par mort et par guerre vilaine Jason à qui beauté humaine par tous les dieux fut accordie. Souffrit ennui maintes semaines pour avoir la belle Médée, te souviens-il point de Dido et de Ineos Filx devenus de Narcissus de Dameco. De Tibet et de Pyramu Ovide en mai un sang et plus qu'amour fist jadis tourmenté pour évaite maths superflu. Je ne les veux que Paris Saïte. Aucune effroi tristesse dure.
convient endurer et souffrir. À souci à peine à froidure. Se doit un amoureux offrir. Mais s'il parvient à son désir après ses tourments anormaux, tu dois savoir qu'un seul plaisir fait oublier 100 000 maux. Qu'est-ce d'un gracieux baiser ou d'un rejet et doucement, n'est-ce pas pour faire apaiser toute peine et cruel tourment? Qu'est-ce d'un doux attouchement? Qu'est-ce des balques mats qui sont dis? Qu'est-ce de tels battements? N'est-ce pas un droit paradis? Il n'est point de tels biens au monde. Que seul que qu'amour donne et départ pourtant ne devient vagabonde mais pense d'en gagner autre part retourne avant qu'il soit plus tard. Tu as trop longuement erré va contempler le doux regard du faucon que tu as leurré rapport envie et jalousie. Qui tous molks qu'évent procurés sans pitié et sans courtoisie ont voulu de toi murmurer mais quoi il te faut endurer et rire avec les esbattants, un mal ne peut tous jours durer, après la pluie le beau temps retient tout ce que je t'ai dit prends les maths que je te pressens obéis-moi sans contredit entretiens l'amoureuse sente va voir la beauté excellente du faucon et plus ne se journe. J'ai fait ma légation, j'en t'adieu te dis, je m'en retourne après s'estre monstre transfecté par Cupido le dieu d'amour le falconnier ouvrit les yeux, regarda autour de soi et ne vit âme barre oblique commença à penser à la vision et revelation qui lui avoir esté j'y affecté il l'ermoya en soupirant barre oblique soupira barre oblique en regrettant regretta barre oblique en recordant la persuasion des filles et remémora la beauté barre oblique douceur barre oblique gracieuseté douce regard barre oblique bel accueil et honnête maintien du faucon et en pensant à ces choses reprises vigueur barre oblique confort barre oblique courage barre oblique conseil et audace descendit de la chambre trouva son cheval paissant en un pré monta in can tenant dessus et jura que malgré la jalousie du sacre l'envie du lasnier les répeuses du tunisien et les ébeuilles des mauvais chiens toute sa vie n'oubliera le faucon mais l'aimera jusqu'à la mort et à sester fils de promesse à dame venue que jamais ne sejourne roi en un logis plus d'une nuit tant qu'il eût certaines nouvelles de ses amours. L'acteur aura voix le faucon prit son vol depuis le château jusqu'à l'entrée d'un boy regardant de quelle part et à quel vent il se pouerroit tessoré mais Phébu emporta sa lumière outre la mer océane et donne lieu à Phébé qui tantôt amena sur terre la ténébreuse nuit par quoi le faucon tout esgarré fut contraint de percher hyec et passer un petit de temps attendant l'aventure. Et quand vint environ la minuit regarda vers le ciel et vint descendre une moult noble dame ayant face angélique décorée d'un subtil vestement barre oblique clair lumineux transparent et diaphane portant sur son chef une couronne garnie très richement de pierres précieuses et perles de compte ses messes tout alentour de fin esmail et plaisant diaprure. Laquelle dame sérieusement et en toute gravité se vint rendre devant le faucon barre oblique le regarda assez longuement d'un œil courtois et amiable puis après de sa langue faconde commença à proposer les gracieuses paroles qui s'en suivent raison je suis raison princesse de vertu de tout honneur la nourrice et la mère. Par mon fait sont les vices abattus et cœurs humains de grâce revestus pour militer contre folie amril n'étant jintant soit tout lit ou homme qui puisse avoir de bonne mœurs foison s'il ne jouissent du siège de raison je viens à toi au faucon ignorant pauvre de sens barre oblique privé de sapience je viens à toi le girement courant car j'ai pitié quand je te vois mourant par folle erreur et par impatience tu peux penser que ce n'est pas science. De demeurer en dangereux pas l'homme discret chemine par compas comment eus-tu courage ou hardiesse de déployer le regard de tes yeux sur la beauté barre oblique sur la clear jeunesse sur le leur barre oblique sur la belle richesse du faulconnier qui te cherche en tout lieu certes faucon tu devois pour le mieulc garder honneur barre oblique vergogne et ignorance pour les deux yeux entre concupiscence tu as commis non pas un simple vice mais deux forfaits par ta grande lâcheté. Tu es entré en l'amoureux service primirement par tract d'avarice. Secondment pour quer volupté. Et ce tu dis que toute honnêteté tu as trouvé au faulconnier baignant de vers la queue est tous jours le venin quelle est la fin où les amoureux tendent en poursuivant leur amoureuse queste quel est le bien et grâce qui l'attendent. Quand tous les jours s'esforçant et contendant de parvenir à guine ou à conquête.
L'un se complaint, l'autre fait sa requête. Mais je te dis qu'après melancolie, la fin d'amour n'est que toute folie. Combien qu'on peut targuer sur ce point. Que par amour on entre en mariage. Pourtant amour blasphémer ne se doit point, car on accueillère par fin amour qui point le secrément qui augmente l'ignige. Les amoureux pleins de subtil langage font de tels smats leur targe et leur pavois, mais pour une bondi ça en est de mauvais. 100 000 mots que par amour sont venus tout divers cas et dangers inhumains. Troyens en sont en cendres devenus. Malgré Priam / Hector ou Elenu. Par Grette puissant qui y mire les mains fureur d'amour fils jadis aux Romains. Femmes ravir et les Sabines prendre. Ardent désir fait main mal entreprendre bien fut puni Appius Claudius quand il cuida Virgine violée pareillement dit Titus Livius. Qu'on exilia le fils Tarquinius quand par force vint Lucre sa colère. Mais qui voulent droit les livres recolère. On trouvera exemple largement folles amoureux n'ont point d'entendement. En son jardin Suzanne se la voit. Quand des vielards cuida estre grève et berça et nouvelle ne sa voix du roi David qui espiait la voix quand elle estoie en sa chambre privée. Miolcust valut qu'elle se fasse laver. Les yeux fermés pour tous molkivés de on ne se peut trop sereinement garder femme se doit honnêtement tenir de beau maintien de simple contenance peut se montrer / peut aller peut venir. Qu'elle ne puisse ta honte parvenir en fréquentant trop diverses accointances et de Dina doit avoir souvenance. Qui trop à la dont elle fut ravie on doit amer honneur comme sa vie. Note ces maths au faucon esgarré. Note ces maths et ces jument te garde de retourner soit tout préparé, pour ton honneur estre miolk reparé. Afin que nul en mal ne te regarde, ne doute rien prends moi pour sauvegarde je te sirai confort conseil et dame qui veulent bien faire il ne doit d'à hauteur âme reprends ton vol par devers les oiseaux que tu laissas par folle incipience tu ne craindras ne les vents ne les obestes ne gendarmes ne dameso. Quand tu auras necte la conscience encline toi sous humble obedience visclon Dieu garde toi désormais. Amendement volt miolk tarte que j'aime aise quand dame raison ufecte ceste profitable exhortation elle tint silence pour un tandis et se monstra toute délibrée de ramener le faucon ou chasto le remettre en son premier lieu et restituer en son premier honneur. Lequel faucon voyant la bonne affection de raison et pesant à la balance les bulk maths qu'elle avoit proféré considérant aussi que ne pouvait miolk faire que croire son bon conseil. Determina / promiste et proposa / retourna in cantonnant se mettre en tout devoir et diligence et faire à son bon pouvoir comme ce le cas ne fasse point advenu non pas qu'il en veuille mespriser ou prendre en haine le fauconnier car il ne s'arroie, mais le veut tant qu'il vivra loué exaucé et aimé en tout honneur / discrétion et bonne signification et ainsi combien que le fauconnier à la subjection de Cupido dieu d'amour s'efforce de courir chercher et réclame le faucon. Pour de plus en plus consolider et entretenir la première acquaintance, tout espoir par la bonne industrie ou sollicitude de raison furent longtemps sans approcher / sans voir l'un l'autre et confere ensemble je ne sais qu'il advint après l'acteur moi qui suis présent à l'histoire. Et la congnoie tout à deux livres. Je les redis gai en mémoire. Comme par escript la vous livre pour démontrer qu'amour enivre, et bail aux amants le boucon j'ai composé ce petit livre. Qu'on peut épeler le faucon imprimé à Paris par le petit Laurence. En la rue Saint-Jacques Express Saint-Yves. Note du transcripteur l'orthographe et la ponctuation de l'original sont conservées. On a cependant résolu les abréviations par signes conventionnels. Par exemple comme remplacer en comme, distinguer U / V et I / J, et ajouter apostrophe, cédille et accent conformément à l'usage. On a effectué les corrections suivantes, ajouter fait, c'est grand fait que de jalousie,
corriger cause en raison, non sans cause certes ne sans raison, corriger ferreuil en sireuil, je te sireuil confort conseil et dame, ainsi que certaines erreurs manifestement dues au typographe, non signalées en détail. Astérisque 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 end of the project Gutenberg e-book le livre du faucon astérisque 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 updated editions will replace the previous one the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by US copyright law means that no one owns a United States copyright in these works, so the foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalty. Special rule, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works to protect the Project Gutenberg symbol mark commercial concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for any book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalty for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copy of this ebook, complying with the trademark license is very easy. You may use this ebook for nearly any purpose such as creation of derivative works, report, performances and research. Project Gutenberg ebooks may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with ebooks not protected by US copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license, the full Project Gutenberg license. Please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg symbol mark commercial mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg symbol mark commercial license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Symbol Mark Commercial Electronic Works 1. By reading or using any part of this Project Gutenberg Symbol Mark Commercial Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark / copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copy of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works in your possession. If you paid a fee for obtaining a copy of or access to a Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E.8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below. There are a lot of things you can do with Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works. See paragraph 1.E below. 1.C.
The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, The Foundation RPG Laf, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg symbol mark commercial electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If an individual work is unprotected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work alone as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg symbol mark commercial mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg symbol mark commercial works in compliance with the terms of this agreement for keeping the Project Gutenberg symbol mark commercial name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg symbol mark commercial license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg symbol mark commercial work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.e.1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg symbol mark commercial license must appear prominently whenever any copy of a Project Gutenberg symbol mark commercial work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed, this ebook is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restriction whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this ebook or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this ebook. 1.e.2. If an individual Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work is derived from texts not protected by US copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charge. If you are redistributing or providing access to a work with the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg symbol mark commercial trademark asset force in paragraphs 1.e.8 or 1.e.9. 1.e.3. If an individual Project Gutenberg symbol mark commercial electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.e.1 through 1.e.7 and any additional terms imposed by the copyright holder.
Additional terms will be linked to the project Gutenberg symbol marque commerciale license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.E.4. Do not unlink or detach or remove the full project Gutenberg symbol marque commerciale license terms from this work, or any file containing a part of this work or any other work associated with project Gutenberg symbol marque commerciale. 1.E.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without prominently displaying the sentence set forth in paragraph 1.E.1 with active links or immediate access to the full terms of the project Gutenberg symbol marque commerciale license. 1.E.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form. However, if you provide access to or distribute copy of a project Gutenberg symbol marque commerciale work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official project Gutenberg symbol marque commerciale website, www.gutenberg.org, you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full project Gutenberg symbol marque commerciale license as specified in paragraph 1.E.1. 1.E.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any project Gutenberg symbol marque commerciale works unless you comply with paragraph 1.E.8 or 1.E.9. 1.E.8. You may charge a reasonable fee for copy of or providing access to or distributing project Gutenberg symbol marque commerciale electronic works provided that you pay a royalty fee of 20% of the gross profit you derive from the use of project Gutenberg symbol marque commerciale works calculated using the method you already use to calculate your applicable tax. The fee is owed to the owner of the project Gutenberg symbol marque commerciale trademark, BU et HAS agreed to donate royalty under this paragraph to the project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payment must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns. Royalty payment should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in section 4, information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. You provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that is / et does not agree to the terms of the full project Gutenberg symbol marque commerciale license. You must require such a user to return or destroy all copy of the works possessed in a physical medium and discontinue all use of and all access to other copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale works. You provide, in accordance with paragraph 1.F.3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic work is discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. You comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg symbol marque commerciale works. 1.E.9.
If you wish to charge a fee or distribute a project Gutenberg symbol marque commercial electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark. Contact the foundation as set forth in section 3 below. 1.f1.f.1 Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg symbol marque commercial collection. Despite these efforts, Project Gutenberg symbol marque commercial electronic works, and the medium on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer code that damage or cannot be read by your equipment. 1.f.2 Limited warranty, disclaimer of damage, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.f.3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg symbol marque commercial trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg symbol marque commercial electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedy for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except those provided in paragraph 1.f.3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.f.3 Limited right of replacement or refund, if you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.f.4 Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.f.3, this work is provided to you as, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.f.5 Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to this agreement, the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provision. 1.f.6
Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copy of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg symbol marque commerciale électronique works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg symbol marque commercial work. B. Alteration, modification, or addition or deletions to any Project Gutenberg symbol marque commercial work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg symbol marque commercial. Project Gutenberg symbol marque commercial is synonymous with the free distribution of electronic works in form readable by the widest variety of computers including obsolete, old, middle-aged and new computers. It exists because of the effort of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reaching Project Gutenberg symbol marque commerciale's goals and ensuring that the Project Gutenberg symbol marque commerciale collection will remain freely available for generations to come. In 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg symbol marque commerciale and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donation can help, see section 3 and 4 and the Foundation Information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the state of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation SEIN or Federal Tax Identification Number is 64 à 6221541. Contribution to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by US federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, U84116, 801-596-1887. Email contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact section 4. Information about donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg symbol marque commerciale depends upon and cannot survive without widespread public support and donation to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment including outdated equipment. Many small donations, $1 to $5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and money fees to meet and keep up with these requirements.
We do not solicit donations in location where we have not received written confirmation of compliance. To send donation or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we can attend, do not solicit contribution from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donation from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. US laws alone swamp or small staff. Please check the Project Gutenberg web page for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5. Général information à bout. Project Gutenberg symbole marque commerciale électronique works. Professor Michael Essar was the originator of the Project Gutenberg symbole marque commerciale concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, he produced and distributed Project Gutenberg symbole marque commerciale e-books with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg symbol marque commerciale e-books are often created from several printed editions, all of which are confirmed and not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep e-books in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main page search facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg symbol marque commerciale, including how to make donation to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new e-books, and how to subscribe to our email newsletter to read about new e-books. Le livre du Faucon note du transcripteur The Full Project Gutenberg License.